Bones, bien llegaos a La Cla Invisible. Güei tamos equí en Mieres, en la llibrería Café La Llocura, pa falar de La deuda, d'Esperanza Medina, un llibru espublizáu por Trabe. Esperanza Medina ye educadora y escritora, hasta la fecha en castellán, pero agora, con esti La deuda, entama la so andadura na lliteratura n'asturianu. El llibru ta formáu por 32 poemes que tienen una intención mui clara: reivindicar el so xéneru, la so llingua y la so clase. D'esta mena, fai un homenaxe a les muyeres que antecedieron a l'autora, que pa ella conformen la so identidá y la so nueva andadura na lliteratura, nesti casu, na nuesa llingua. Un llibru con una perspectiva clara, nidia y, amás, mui necesaria nestos tiempos que cuerren, pues va dende'l pasáu hasta'l futuru, construyendo dende'l feminismu un porvenir mucho meyor. Nueche nes ventanes. Entamé la costume de mirar dende fuera cuando neña, nochecíu, enantes de llamame mio ma pa cenar, la ventana de la cocina yera dende'l prau como un cuadru dividíu en nueve partes, protexíu nél tolo qu'amaba. Dende entoncies, la lluz, les siluetes traxinando, paéceme la espresión más tranquilizadora de la vida. Si vos prestó esti vídeu de La deuda, vémonos la semana que vien equí, en Pli Plesta, en La Cla Invisible. Y yá sabéis, nun dexéis de lleer y d'apostar pola lliteratura n'asturianu.